Zifikelele esiphelweni intsuku apho abafundi baseJohn Masiza besiya esikolweni benxibe iimbadada neeteki ngenxa yokuba bephuma kumakhaya angathathi ntweni. AbakwaTransnet banikezele ngezihlangu ezingama-600 kubafundi besisikolo abahlelelekileyo phantsi kwephulo iShoes on Feet Campaign Foundation eliqhutywa qho ngonyaka. Umzali onombulelo ongazenzisiyo uthi eli phulo limncedile ngokuba akanamali yokuthenga zonke izidingo zomntwana wakhe. Ndiziva ndive kamandi kakhulu ngokuthi uTransnet a-appointe esi sikolo sethu iJohn Masiza ukuze nowam umntana afumane isihlangu, ingenguye yedwa nabanye abantwana abakhona kule ndawo. As bathini apha sihlala apha eWoma kwi-disadvantage area. So siziva sichulumance kakhulu just because apha sinaye nomntana apho ungu-Ivy Wentakana. Ivy Wentakana umama wakhe yaziwa apha eWoma owayengunomthetho Ntakana wasweleka kabuhlungu simfumane ebobosini eNewrest. So abantwana ke bebeshiyeke ngaphandle komama bekhuliswa ngumakhulu. So namhlanje bayasifumana isihlangu nabo. So siziva sive kamandi nangona ke umbulali wakhe singekamfumani, but abantwana bona iWoma iyavuma at least uTransnet bafumene nabo isihlangu sesikolo ngoba ezi sihlangu kucacile nyani ba zinikwa abantwana abaright, so isikolo sikwazile uappoint abantwana. Usekela nqununu eJohn Masiza uBongani Ximiya ulincomile iphulo likaTransnet ngelithi liza kubuyisela ukuzithemba kwabantwana. Siziva sinemincili kakhulu. You know, iWoma township is regarded as one of the disadvantaged areas in here in Port Elizabeth, actually lapha eGqeberha. So xa kumale kungena lamaphulo kanye these companies or all these people besize ebantwaneni to make a difference, because you don't have an idea how much difference you are going to be making to these kids today. If you can go and look around them, take some few maybe pictures, see most of these learners that are going to get these shoes today, they are wearing tekis. And I can feel that if that ibenza babe very uncomfortable in the classes when they seeing other kids wearing their school uniforms, and here they are, you see, not wearing their full school uniform. They have to wear all those tekis, and you could see some tekis are big. Seemingly it was not big, he got it somewhere. So today Transnet is going to make a very huge difference in these kids, because they are coming from very disadvantaged homes and disadvantaged families. Nangona aba bafundi bengenazihlangu zisemgangathweni zokuza esikolweni, lonto ayikhange ibanqande ekuboniseni isakhono sabo sokucula. AbakwaTransnet bathi bafuna abantwana bazive bengahlelelekanga esikolweni. Uqala kubaphathi bezikolo, kubazali iSGB, you know, yonke lento bayithakazelele kakhulu xa besiva izikolo zabo izizikolo ezizawubenefita kulento, and bayikhuthalela into yobana kuyo yonke lento nyani oyena mntana usweleyo ize bengoyena mntana ufumanayo. So basebenzisana kunye nathi kulonto. Abanye ke abantwana balapha abazanga bonke ke aba basuka kwezinye indawo, but sesibona kwalapha kubo ithemba, you know, and ke ngoku sinabo apha abasebenzi bethu kunye ne-unions zabo ukwenzela baba nabo babe lapha bazozibonela umahluko abawenzayo ngokuvolontiya ukunika nokwenza umahluko ebomini babantwana. Nabo bayazibonela, nabo bonwabile. So wonke umuntu olapha uyawubona umahluko, kukho ithemba, kukho nokwaneliseka nokuvuya kwaba benza umahluko. So imeko esikuyo apha imeko emandi kakhulu, andifuna ukuphosisa, ivisa kamandi. iTransnet Shoes on Feet Campaign Foundation inenjongo yokunikela ngezihlangu zesikolo ezingama-5,000 kulo nyaka kuzo zonke izikolo ezinabafundi abahlelelekileyo eNelson Mandela Bay Metro. Kwindaba ze-MPK TV, ndinguJessica Bobo, ndiseWoma eGqeberha.